sé bhar maitheisteach an so gotí Páirc Chuimhneacháin Mhic Chuin I Dobair an Choire I Sligach Tróna áling gréine fad agus an deistarnach ag nGall agus ag Leitrim famach I gomórtas Sinsir don bhliain se chuing bhí deise contactan se chatta agus Peil nGall agus an son Peil Leitrim chumach gúna bhuió ach tá seansa bháin fácan so tróna agus bhfuil an dóhéamh tá siad ag líamach ar a hénig a bheith réig don chluthe áirithe sin tróna tá deis going asúlachaf chun ceangar na fórna a bheith go dul chun Páirc tróna agus tá snóid le fórna nGall Claire Friel has nóg sa cúldómh agus tá éad láidir cosanta ó sa choramach le Seán McFadden, Abigail Temple Asócu agus Sophie McFeely. Blánna McLachlan Evelyn McGinley agus Cád Gillespie an Seoir Selina Lachúil agus sin captain Seán ag nGall ná an bheanna gifar hocht sin Roisin Rogers. Tá ahrú téanach déanta ag nGall agus sin a Lár Páirce le mBan is sigón tús in an Rihanna McColgan. Tosa den chéad go ag nGall sí Suzanne White príomh scóráilí na fórna bliana, Katie Dowds agus Fiona McManaman an ábalta taobhléi agus an tahrú eile déanta ón gluthe sin a gona ardhacha se sin Eva Gallagher stig an Eva McDermott Lína Lán Tosig agus taobhléi siúd beag Jodie McFadden agus Niamh Peil. Ahrú déanach déanta comá ag Leitrim agus é sin san tosa tu go dtí sin ar bail agus Michelle Goccian istig in san cúil agus sinní captain na fórna ag Leitrim an sa tróna. Lína Lán cúil Jasmine May, Sherilyn Tyrrell agus Emer Quigley agus Lína Lachúil éifeachtach le Derville le Byrne Claire Owens agus Rachel McIntyre. Siad an bhirt a bheith go tosnú Lár Páirc a Leitrim ná Niamh T agus Aisling Quinn agus tosa maithe ag Leitrim cinach raibh mór an deis an reintas na cluichí beag súil tróna le taspántas maithe Aoife Gilmartin, Vivian Egan agus Alva Clancy agus an santa Lína Lán Tosaigh na cúnílí a fast agus Laura O'Dowd agus an tahrú déanach sin tá déanta ní hosnóg siomh Quinn ón tús ban Naomh Bríd agus is stigan a háid siúd se ag muirn de bhaní agus ifar fithe á chaf a cisiúd. Se táid nach mór olhan sá I Dobair an Choire táid ag 8 géim agus 5 Celsius tróna áling ar fad agus luadas dígur ní go bailúisteach an cluthe fíorthach seo mar derms an deistarnach ag an dóhéamh seo fannacht ag gomórtas Sinsir na bliana 5 sé agus iarna caiigh be sé dícháilthe dín grád idir bheannach nóir dhéann tú ar Leitrim Well, bhúdar Craobh idir bheannach na bliana se caite cadé mar cléhíle tíróin na Páirc an Crócaig, 3 le 3 dehar an lá sin agus an tarna Craobh riamh sa grád idir bheannach búte cá agus a peisiid ag fíochfar ag gírig fannacht in san comórtas Sinsir góir blian eile ach an sonar a déh eile nGall ón uirgur bhúdar son Craobh idir bheannach 5 de tá siad Sinsir le 2 bliana díag agus ní bheith fána ar siúd nach irid a bheith dícháilethe tá James Daly an banisteoirnis is stig ag tartna Choire dearnach a dóibh agus tá mé cinnte go ag leir tús má ansá tróna agus cluthe nach bhúnta go cá an tatan scat le hardhacha agus bu éasca go má in san cluthe sin ag ardhacha ar nó bhúdar Craobh olle chuna nGall comá ná a cúg le ná a cúig an tatan se chatte agus well an cluthe bhí ag Leitrim chaileidir sanna gona bhuió na córsanna dó a ceartig le ná a 30 ach beidir an tain fantáiste a thugadtí seas sin nach raibh an cluthe ansá in Tobair an Choire agus beag fis agus cóirí sort na Páirce ag Leitrim dá thur son. An réiteoir sin é fear ardhacha ó chum an naomh Colm Cille in san Gráinseach Philip Conway tá sem an son ag caint leis na muir agus ní fad inis nach go chuir sé tús le cuasaí ansá. Slúdas mar derm sé bailúisteach ar rách nó na áling ar fad tas chuir sé sinna teachar na himrathirí agus beag go leor isce le tógant ar bord an sa tróna agus tá grínam fés na scamlar fé camalínach bhí sé thbheith láidir níos túisce nuair hurling imar an sa Dobair an Choire agus gacrad gealamh réig an sa le haid tús cléthe caiigh turbheith going an sa sé sin má táid choirmeid deire na himmarthe tre seacanómid well beag an breise tastáil agus an son má ha míid fós chorm in íag sin be cicnig tastáil chun fécinn cé a bheith ag fannacht gomórtas Sinsir Pelnaman TG Carr agus well an dóhéamh Olav mé gaiiste leis na banisteoir leabharló níos túisce agus tá siad réig tinna féinna gricin den cléthir asá agus réiteoirnis geilbh réig chun féile chah in orda. Philip Conway agus tá sos isce chun a bheith going ansá agus is maithe sin mar derm se an tróna chóte
agus bhí ceist chu réh Mhic ní raibh ceann le bhhanach díran dá ian man ar an réitóir agus an benacht sin tuga agus tá Philip Conwainis réig chun an felach a an áirde Leitrim nó Donegal be ceannacha seinseir an bhlion sicún agus na cailtóirí an son be si dul síos 10 grád idir bheannach agus bhfuil tá ag súl le dín caibhlann Donegal mar rán an údar ach nuair hagann sé tí cluiche mar seán dhéach éon rud in éair tarlú an son. Ceann Ibrahimach na Donegal agus céad seileadh cosisiúd. Be si gur túsach le cuasaí rudnach bhfuil déint an reintas an clí atá mar go dtí seom líana. Ceann san teachtasteach agus ag deir seachtaí lámh Míchéal gocin. Teis éasca an cúlbar an sannig an túsach tí Cléireón a cum an éh Joseph. Beg achlíocht tástáil ag an dáhéhann sa trónón an pass sin. Tóiste go maith deir agus tá deisenis ag Leitrim agus idir an ansaí seachtaí Alva Clancy. Bhíonn si chuid Peile ó thaobh clubnate ag glún tarbhm lá clíoch gadaíocht an son agus a sin fuite ar náis go héifeach ag Donegal agus seans go siúd teacht éon bhhabhtáin eile. Stegan santí Susan White ó na Calabeaga príomh scórálaí na fórna an éifeach ar fád Hef I'm siú scórin an ceann san Ibre ar náis go turgatí Eva Gallagher tá ceann san ag taistil agus Sathairn seasnán an son ag Gallagher White a Craobh an pass amach an son de Eva Gallagher agus an chéad scór aimsin son ag Donegal scór más chéad nómad be siad brásás leis gan son agus Gallagher an a bhrásach ar fád a fécinn de an son. Leitrim me gur brethir gan san a go ríist céad seileadh ar náis an gicamach ag Donegal agus na conlaige teacht uairháin eile. For an ógur fad cail siad reinfá immerthirí le taithí an ára agus iad gan bhar fáil am líana ach tá siad dul bhaíon na hóige agus go leor den fanéil atá ógur fad ar fad agus tócha ar inir eile sprid agus misneachanta. Gurí teachta seach uairháin eile tá Donegal ún éireacht ar chuirsaí seileadh in san chéad dá nómad an son isteach a ríist go dtí Susan White croigh sin chéad scór taobh sut an farcatí Cát Gillespie fécinn turn around tá number cosint ar fad anis le déanamh ag Leitrim ag an túsmachtaí Roisin Rogers captain na fórna ag stúrú cuasaí agus ar dultín taobh hail mar tá déint an son agus Donegal anis ag leir slí éigent tríd an son ar náistí Rogers ó néomh muire íochttar na Rossan glórbhar áling glóte ar fad ar chósta Donegal agus tá deisenis ag Jody McFadden an lán tosaíach tá sé sin tre teachta hiúis na bróga uhaí agus ar clé agus ar fóríl. So ag fécinn taobh cuasaí gaotha de tá lohan an beag gaotha séide i bhábhar Donegal sa chéad le ní mór é chun tionar go beidir dhimmart ar cuasaí ach pe bontáiste tá sé Donegal in sin chéad le cicamach an son ag Míchéal gocin. Smachta ag Leitrim an son ach ríist aber bha dénta an son ag Fine McManaman agus deis ag Donegal teacht. Páirc eile aber le déanamh istí an son áfach agus an cosantóir déanamh dóhan ar náis go dtí gocin agus deis ag siú teacht amach chuirteach ar idir an réitóir agus cílíonn sé sin na kicks ar le teacht ag Leitrim nó siad an Táirneacháin. Dín taobh sut an Páirc agus iad ar gnistal agus scóir dá go héanana gáiltantá cúlín amháin ar clár na scór Donegal sin na teachtú Eva Gallagher. Tá ag Leitrim más fuidir sa láthir seileadh go leor háirteasteach chuatha. Leis tú gona go duine an obair cosanta inis an trostal le déanamh Donegal an son isteach go háling ag Leitrim agus bhí deis istigh an son ag muireann de bhainaí ach blochail ar céadíir sa cosisiúil beidir go méid deis an son ag Leah Fox a si teacht ar náis an pass Ibre ar náis an son ach an réitóir árá go raibh Cluiche feicithe deis an son chuig muireann de bhainaí an áirde san éar an son seileadh buaite go snasta agus tá sí contúirte cinnte a rimime le cearnóg ach beag deisenis ag Leitrim agus kicks ar le teachta siad idir gá chóirla cé thógaigh agus bhile go deir an gurbí de bhainaí i héin go níos ceann san a thógant an réitóir dúircha cinnú go bhfuil achtain áit ceart ceann sa dúirch ó scór an cúil agus déint agus chuirgus násta Sathairn seasnán an son ag muireann de bhainaí agus na fórna corthan tréis cearnómad go le. Leitrim brásástam ar a forhór na seileadh agus féicear ríist de bhainaí treis an cúlín a ghaimsú maithan son ag cabhrú chun seileadh bhúcan tar náis. Agus Leitrim
Ríist teacht agus ba siad fiachfar fanachta go mórtas seintre an bblionn se chúntras Craobh bheannach na blina se caite thart le a barc an Crocaigh ach ob le déanamh an tá tránóna sellh si an sanna dul rinne go duine agus I go deire spás agus deisiigh de bhaine ríist dul dín taobh hail crothú deisina beidir go bhfuil deise si an son ceann contúirta ag tiism ach tá clúdach maithar neis an son ag blána me ghlachlan agus deis ag dúna gáil teach amach. Good harnash ag Leitrim be cearc se sin glanta agus anamhrú ó hosathe Leitrim le cúpla nómana nús beisidir go bhfuil deis an son ceann son ibrithe isteach agus ige deire Haran trasnón ag Alva Clancy. Anna haspántas an son le cúpla nómana nús ag Leitrim gá chúlín in Mhic nómad agus Clancy le scór maithan son chun Leitrim a chur cúlín chun tosca an Dobair an choirí. Ríis be cearc an ceann son glanta ag dúna gáil le teach amach Súla buinte den líróidir feich second agus buntáis inis á tairt ag an réiteoir. Spás inis a goscail sús do gúna gáil, roch maithe dhéanamh cát Gillespie é rua. Gillespie fósta dul is smuoineh cúlín dá chuid héanach ríist. Is sin mithir an Dave, banós ceandas na cúlíí an son, gá ceann inis ar stré ag dúna gáil agus spectíma ortha an son, gach deis chótácht ag an cluiche mar seo. Nis tá Leitrim an gghearr an cic amach le bheith teachtaín taobh agus tá trúr atá den bháinna dhéananig an gnóchan é a bhailú agus tá sé smacht an son agus choraigh agus nasla chomhfada le Aoife Gilmartin. Seach Lawrence an tá fuinmh níos mó an Leitrim le cúpla nómada nús ach obair le déanamh an ceann son a smachtú agus cosan maithan son ag dúna gáil hosníidir ag mórtas tíidir carm lína agus well bhí droch haspántas in lifer sa máile gona na gaiileh hin héintigh le héna dó chuidir dín bhain si go tibredáin an son caicís níos déanaí agus ní raibh an lá leocha go raidir níos fear an tránón átha son ach tibredáin an uachtar ná a héintigh le héna sé agus mar derm an teachtain se chatte léasa tucha ag ard bhacha dóibh ach seo an deis dearnach dóibh fannacht í marrád na Sinsir seoir ag leir na pelle ag dúna gáil agus Deire ranó si teachtaín taobh agus go dtí cát Gillespie beidir. Ceann an chor níos si isteach a drón cool agus Jody McFadden ón tearman an can é bhailú. McFadden ag fécinn turn around an ceann son dul tarnáis go dtí Katie Dowds. Dul ó chuinnig go duine. Brúma teacht ó Leitrim ag a deire an seansaigh Eva Gallagher tá irdach down bhfuil crinast an mhair a dul don bhrat ar deire agus a Gallagher leis an tarna cúlína cisiúd agus cílín sé sin gúil na fórna corman sa gá cúlín an taobh Eva Gallagher le gá cúlín do gúna gáil agus a ríis fiidir brá fáinach. Ceann sa búte éasca go maith ón ghic amach agus sleann trí an sotí cát Gillespie brú an son agus ar chum éigent a rion le Leitrim é sin a chosant imime thar an lína trí ceann de seansan is cailteach dúna gáil ach ríis deachratín son leis a ghic amach ag Leitrim agus banistóir an son sin é Johnny Garrity luair isteach raibh seoir go dóibh tá sé déanamh go maith leis na cicin amach well tá ceann sa cá ar deire agus bhán son ag Laura O'Dowd tá treis teacht amach ón áitin raibh sístigh lína lán tá go cíanamh te sé ar náistí O'Dowd inis. Fán scórála iarthaí siúd agus dúna gála tiit mar náisio hebh cosanta te obair clist an son cosan maith dúna gála go deire agus deise go siúd teachtaín taobh eile. Och nómad go le caite. Ross Howland son agus ag a deire cearc sin na Katie Dowds. An dó hebh Harveh Corman san chéad nómadí an tá. Ar náis a hin dúna gáil. An marí leistigh ag leir na pelle go deire sé seachbát bhain eile go dtí Katie Dowds pas cliisiis go dtí Suzanne White deis an ar cool agus tá countsa nádathe sa líon tá ag Suzanne White. Katie Dowds le pas cliste tras na cúthaí agus leannig si tríd an son agus príomhscórálaí gúna gáil le cúltain chéad sco an son agus well dúna gáil cúl chun amach san isis héana dó le náda dó anna cúl ag Suzanne White. Leis chalí sé léisiint an son. Tímar Leitrim tris teachtar neisna cúpla cúlín maith go bhain si dtí héis cúl chun deirigh an son ach ceistan an son féin cosan comhéas gus a leannig Suzanne White tríd an son go seo cún na ríistíd. Seo so blán a ghlachlan a bhain an phobail tríd a ríist ach an fód seasta go maith an son ag Leitrim
Agus deis go siúdan is teach amach. Déint go maith an son. Gil Martin. Is níl sé éasca an fel bhoga in san tasá mar cuinig le féitna tá ag 8 game agus 5 Celsius. Harfa 10 count an ag sciúr a roád ag deireadh agus an chéad count stray ag Leitrim. Beg sos isco gon leaslí tríd an chéad le, nuair le táráte ag an mair chuí an sos mas go Tráchtaire agus beg blog amis go golóir tastála go hainge le tas mailt gan son únta ché dhéiscint a canílacha hástálaach ach líocht go hainge mach an son tránóna. Dúnangáil tre Abigail Temple as ócó. Dín taobhsá. Banistú an clé beidir níos fear ag dúnangáil le cúpla nóna nús. An gheonn go bhfuil golóir beidir gan mór an taobh ag immert ag leibhéil idir countéis na seinseach tá fur go treis a bheith ag immert féis agus taspáinte sí maithe choristeach in gheansa dúnangáil ar na blianta. Dar nó James Daly fear ardhacha ó Grimantí mar bhanistóir bhí sé Chomá le Longford agus Fermanach agus an Cabhán agus fearrigh an cuasaí Peil agus tá cinnte me sé géirigh an chuid is fear a gáilt óna fuair an sátránóna. Deis is ag blán am McLachlan. Tá Burton son ag géirigh stop a chuir le Suzanne White. Ach well, don ceann son ar an Dave Míchéal as an cúlaí an son. Ceiricáin de seans na Dícháilithe agus go leor déint an son ag na Hosantóirí í a chur dá seasa bhí gart agus an ceann son ar fórí agus sin in san tarna nó méid an Dobair Choire Páirc Chuimhneacháin Giolla agus annacrot go deornáit agus a rís deachratí leis na kickan amach an son ag Leitrim se chun dúnangáil a rís ag glórig scórt an ceann son imethe go bocht ar dhéis agus ar fóill tá go leor sellh ag dúnangáil agus an tain smá beidir bheith gortha agus stáil se nach bhfuil cúpla scór sa mreis ar chlár na scór cúigcéin de seansan in Dícháilithe agus well ar chlár na scór tá cúil glán atre héanana dó i gona gá chúlín. Leis beag le feiscin leis a gicamach sag Míchéal gocin. Tá fad golóir annach fécht, tá trúr a gúnangáil an can é bhallú duine go siút seán amach fadan. Agus a rís tá sé dechar de Leitrim taunta gúnangáil le techt ceannas Dícháilithe ach tá sé sin good ar neis go héifeachtaach howlan son agus deis teachtamach an son trééis Charlene Tyrrell. Leis spás os a cór an son ag ígan. Réitir garga mad an immert. Scuilann sé leis agus ag deireadh. Leitrim ag glórig scór. Tá siad a bhádó an cúil leis a ceann son. Agus lágéirt ag deireadh gá ceann ar fóríl beidir go meach sin níos fearrdal beánaí níos cónghríad an cúil. Seach nómad an scór deirnach ag Leitrim ceann son ag Alva Clancy. Agus idir rá lein tá cúlín maithim sé gíomh Gallagher do gúnangáil agus an cúil sin ag Suzanne White. An scór cinúnach go dtí seo in san chéad le. Is dúnangáil le teacht about one eile Cód Gillespie. Fáil na dígan son an tarna sean sé gáiltar náis. Scór éonar teacht an son má I míon agus tá sé sin Tháirn trasnán. Sár cúlín eile an son ag Gíomh Gallagher an tríú cúlín ag ban Chilcóire agus deachraí an son ag Leitrim is smachtú. Bhí obair le déanamh leis an iarrachtáir son bhí brúirthaí agus anna cúlín an son héanam trí le gá cúlín. Cantan tá níos sí amach ag Míchéal gocin. Sinní captain na fórna agus fán rathir hí siúd an cúil fácathe taobhhíor feag tamlín eile agus seachúin inis an cúil bar a gocin sinní captain na fórna dul chun ceang má déint ach ní mór sellh cumad inis agus caiisí siúd dul ar náistín cúil an ceann son ibre seachtaí nád chuntuirt a búite gus snasta is si an son ag muirn bhaine agus Leitrim inis ag glór cúil Beidir más féidir déna cúlín an gnólí a Fox leis an iirecht ach thar an trasnána ag deireadh ag Fox agus anna físa immer an son Husna sé le gocin na teachta níos na Páirce, seachtaí de bhaine agus ag deireadh an pás deirnach amachtaí Lia Fox, scór maith an son ag Leitrim. Níos fear uthag ní léon ceisnach bhfuil cumas in sna tosa ach an féile chuirteach chuatha. Abigail Temple as ócú. Agus dúnangáil le teacht éon uair amháin eile.
cool atran so Lashley tríd na chéad ach an chuirsteach an son go míid lecha ar an réiteoir sné Philip Conway ó chum an néamh Colm Cille sa Gráinseach in Ard Vacha. Teach an níos an Evelyn McGinley. Fécinn ar rana seachta Eva Gallagher trí cúlín Cadísha Gallagher an Counson ag taistal. Well tá an Counson Harn Chasnán a ríist ag Gallagher. Ceithre cúlín inis ag Eva Gallagher agus a ríist. Dacratí Leitrim í smachú nuair a dhéann sí seilbhas cuma cé áit tá sí bra ábalta na scóirna sin hógant agus ceithre cúlín inis ag ban Kilcartha. Dúna nála teacht ríis le Suzanne White is fuair an Cúldómh tríis denómad agus críoch maithe go ríis cinnú banistún clé anna bhaid dúna ngáil tuigann siad na hátainna le bheith agus ábalta seilbh cumáid go dtí go bhfuil duine ábalta tar fé scóir agus go dtí seo Eva Gallagher príomhscórthaí na fórna ansá agus ceithre cúlín maithe is an Counson sleamna trídí Seána McFadden iad ag fécinn na rán agus ag deir ar neistí Fianna McManaman. Ruchma Dinton son ag deir ag Niamh Peil. Dal ó rinne go duine agus deis scóráil an son ag Katie Dowds agus well tá na scórna teachtain is go flúirseach ag dúna ngáil. Rauama scórálathe agus an réiteoir ag séidir na fadóig an son a chilín go bhfuil deis ag an dáhéamh dultí san taobhacha isce a thugant ar board a Katie Dowds an son leis an scór deirnach sin agus Lashley tríd an chéad lehan son dúna ngáil sásta go maith dhearthing cúig cúlín chun tosaigh ina cúig le trí cúlín agus an dáhéamh mar dermse ábalta isce a thugant ar board agus lá Harbheith marabhánta te brothal tas úntacha dhéiscint a go héamh cuaram agus leas na nimróirí is maithe sin an sosisce bheith tógathe agus an dáhéamh buíochta sin tá cinnte. Fécinn tar Leitrim agus an comórtas críomh a bhí a bhfuil duineach scris ceartar sa chéad bhauta i Páirc Parnellam le clia 8-8 ag bla clia 7 gúlín ag Leitrim. An son a ríist caiilúnt an a bhór gona fortláir agus a tarna bhauta 6 le 3 cahar na cúil ag Rachel McIntyre, Aisling Quinn agus Laura O'Dowd agus an son an deis an tatan se gata fannacht go cintas na Sinsir caiilidir a gona bhuiódó cartig le nád a 3 thugann go dtí an deis déanach dearnach an tá an áit cinnú go mórtas Sinsir na bliana se chuin. Leis an centa búte ag Leitrim agus scór má nó hen seachtaí muir an tahaneach go háirithe tá sé ábalta seilbh fóchant agus pasna maithe hart ag héilta sin ag tastáil tá cinntathe agus chuirteach an son feice ag an réiteoir níl le luch Leitrim ach bhí an réiteoir ar an dart dír gan aice leis an imirt agus an kick son i Harnash ag captain chun an Roisin Rogers agus deis ag na chunlaigh teacht bát bháin eile. Nis trasan so dí Niamh Peil. Cuine go bhfuil reintim ar gan a bheit ar fáil líon agus úil Niamh McLachlan Amy Peil car. Ach na ógánig a tán so Cúirg fannachs na Sinsir agus deis son ag Jodie McFadden. Fáin go leor an son go leor imthirí bocha chun tosaigh dar nóí léon riil go tú méid áthe chumad Harnash mar tá go mórtas na bhar. Idir nach go dtugad sé sin isteach beidir Bell na Man san chéad cúpla bliana tá róga amach. Deis eile inis le teacht ag dúna ngáil agus tá sé sin seoirithe go snasta Harran Chasnán a ríis tá spánta scóirna den chéad scoigh dúna ngáil an so tránóna agus a ríis las mod an stúa atá i gceist an count nua ábaltaí a chur Harran Chasnán agus an countson ag Mia Bennett agus fuair sí cúil cinnn cumán níos túise an count clí ach an chéad scóir aimsethe ag Bennett an so tránóna cílín bhfuil sé cúlín glán. Beidir bhfuil forhamsaí inis le teacht ag Laura O'Dowd bhfuil slí ag an tríd pasta gúthaí Seach sa Lawrence an a gadurtí Alva Clancy for she cooling níos túis go beidir bhfuil deisintá ag Leitrim mar cúil agus tá an countsa Ibrahim Stock sa líon tá ag Laura O'Dowd. Cúil táchtach an son ag Leitrim mar an siad sa cléthe dul ó chuine go duine bhíidir stigeann agus ag a deire Laura O'Dowd in san áit ceart agus an bhearn ar an astí trí cúlín. Héna cúig guna héna sé guna héna trí agus Leitrim a teacht a ríist an son an cúil sin cinnte tar sé spreagadóibh
Mar horse freshen is Leitrim. Desh Dyricos Core and Cool and Sonic Leah Fox and Tarna Colina Cashod. Ach Donegal begun in Colthacanish. Mass na Gossentor le couple of nomen nose. Agus Brab na Sultan Vernish and she's the Gaw Coolin from Rig Shea Coolin. Ga nomen to hen. Ach hen do and son as Michéal. Ag Leitrim agus she brow sauce the Gashing and Tanna and some Deno with Dernick Michéal. She coming a master for Tamalina or Chuimhneacháin looked she trish. Hena Giolla and son in Mhic moment because big fragger Tastalu who shoot and ish. That's number 3 like Fina McManaman. Smacked the jazz egg Eva Gallagher. We're going to of Roch Masus because Corstack son top. Came in some resh der and Ray Tor Philip Conway because Shin Shelvig Leitrim because Desh shoot tacht about one hill and Quakes and Shoulder. Ag Leitrim ag stad seo héin as Michéal agus seachung in sheet fake me snach le feshkent and a good immerha. Brew and son, sha, Elaine Kesh vi Brewer Aoife Gilmartin and son. Agus an Carton son ag Conway. Donegal begonin crata leis na scoreline Dícháilithe le couple nomen nos. Agus Leitrim ag fás ó héh misnig agus crí agus anam. Rachel Gearig Dollarnashkin Shin of a Toka Reached and son ag Alva Clancy. Agus Stach ag Aoife Gilmartin. Gossentor Chuimhneacháin begonin. Borja Bedra le couple nomen nos going count as far fighting Tusso Leitrim ortha. Tá Bertrish Pool and Archichéal and son the hitring these money in Rodella. Ach by Cluiche ag Tastal agus an clog le stop and son. Clogader will no agus quite cool second falca. Agus Cluiche ag Tastal overt Chuimhneacháin and son. Ach an cool shin Creekna Gamahan son ag Laura Dowd. Kesht fein Gussant in Norira. Ach Gilin Shake will Clea Aun gekinta Dundá Have. Agus pastí agus tréimh sí an uachtar an dáhéhann sa. Cluiche fós a chuiristigh an son agus nar has nóid ar náis an kick séir le teachtaseach ag Leitrim. Ar náis atá siad. Agus deis ag Aoife Gilmartin teach tar éis go leor an far clúdacha siúdan sa Tráchtaire. Beginnte go meisi le glór scóna go bhfuile sa le rééis seachtís an seomraí festis. Shotlish in Taves out and forecast are Rachel McIntyre. Bootiga snasta shig Neve. Agus Ibra Treed ag ag Dara Love Cornard and Sonic Donegal. Agus Shin Glant agus Spanish Drew Mahan son. Donegal agus Eden is a Chachti Cloric scored dog good hain. For him see the Tachtan son agus Leitrim better begonin gown o have Ivrica. Treed and son agus better will Desh score all of the tactic Jody McFadden. Her national son ag Dergity Mia Bennett the Lugwin a good dinner agus on Desh Gaderek Eva Gallagher on count son ag Tashtel. Oh sore Coolina reached ag Eva Gallagher. On Cuigo Coolina Kishud in Sinchéal agus Rish gach Haunaka Nice Fiorna Michael vi Brewer he Míchéal mat in there he ag come ag and Jerry Glass Spórt Craobh de Hain agus on count of Choire Harren Shasna on Coolina Nishtikéal ag Gallagher. Her nasty 3 Coolina reached. He's fungin Shelvig Alva Clancy. Clea Brow Tanva Kadisha. Agus and Dáhave Soccer Gamash Jackson Immert. Treating ish reached in Murin Deveni. Kalish and son. Gan Chesh agus and kick Sarah Mel to Gamahan Sonic Deveni. Elaine Keshna will she Craobh Dacherty the Cossentor Donegal. She can toss ag lawn up to Shelva Vukant agus near Drow and Sonic Donegal like ye harrint agus somewhere being Van Ken well needs only to she counts up. She can Ovent ag Derfe Alva Clancy. Colleen on number Tuskel to Dícháilithe Clancy on counts so Dachergama Illinger Gamala Tacht. And kicks there Shaw. To make Leitrim McGear can count on a Roru, Harren Trasnon. Some Varnish and Lidu Pishinella Gashing a Tanner and Mission so.
Siún Alva Clancy. Tá Irdach de Cé. Bhfuil Crinnes de Cé. Derrig an Luair go Lochtéiste go bhfuil. Tarna Cúlína Casiúdach níos a háchtaí de Leitrim. Tá bhearne sin Harnastí Péir a héna seach le héna cúig. On a score ag Alva Clancy. Leis an kick amach sin ag dúna ngála go deire. Deis an son ag McGinley. Round na leistigh agus an round ná Jody McFadden. Deis an sár cool agus nada has a líontán ag Jody McFadden. An éascan son ag dúna ngáil teach tríd an son. Pass Cluiche isteachtaí McFadden. Agus ag a deire an tarna cool aimsig dúna ngáil agus ag teacht ag stad cinú na cúpla nómad fácas sa céad le. Ag McFadden ag Craobh. Dúirt nó bhí Leitrim trisin bhearna leidú go dtí Péir a Harnastí cúig. Dó seach le héna cúig. Leis an ceantin tris dúna ngáil le spreag a ríist agus seachún a ríistíd. Chéad cúil teacht ó Suzanne White an ceantáin ag Jody McFadden. Agus bhfuil sin gá scór cinúnach in san chéad le cúil comá ag Leitrim dar nó teacht ó Laura O'Dowd. Deis ag Vivian Egan. Dá héh tucha trécht as meid an Cluiche seisteach. Dí Darren Himmer níos téanaímar go bhfuil tas mailte go maithantán leis an rion. Agus ag deire seansan sé gífa Gil Martin. Dul chun caing ag an tint ag Leitrim an pass sin bocht. Agus brontún a television de gúna ngáil agus teis go siúd Tarrington son gan cheistir Suzanne White. Agus an réiteoirnis chun nóta a thógant den actra sin agus Aisling Quinn. Agus tí Corlin Hannam siúd. Agus deisnis ag Niamh Peil teacht boutáin ní Niamh Peil ach blána bud Chláchlan teacht boutáin eile. Tá sé leorbéidir tuile cúlaiste an son denna amach. Jody McFadden fuór an counternach dómh. Ag deir léite go maith an cúlbar agus deis ag captain na fuór ag Leitrim Michelle Gockin teacht a níos. Reintim mór in arca céilean son agus ag deire an réiteoir tris an kicks ar runna Leitrim faoi se bheith sin dóibh. Banistóir Howland son sin Johnny Garrity ag iarraigh an fell a bhoga go mar bhrá le scór na ghóile gáil dribh an brise. Deis an son ag Leitrim agus tá spás croiiste an son ag Claire Owens. Pass áling an son ag tá Bert chun an ngála iarraigh sin an chuid a Harnast ní líon Choire teacht ó Leitrim agus ag deire gatíocht maithant son ag dúna ngáil agus deis go siúd teacht boutáin eile. Teacht amach an son blána McLachlan agus cadí an son feicú an réiteoir. Frabsí an number castolma, Frabsí fé rí an ceartan son ag Philip Conway. Ní ein tíim nó ag dúna ngáil ach bhí sé fan lína teacht amach agus an kicks ar an eis le tógant. Not in the middle of Réiteoir Seasamh. Agus ag deir tá sé bogad chun tosaigh aige de bhar clabhreachta agus ag míú an son déchú sé sin. Agus an deis inis a bhd níos meabhaltaí agus níos fosa ag Leitrim agus seans beidir ar scóir an club bhfuil nómad go léifácha be nómad le chuir leis sin dar nó. Agus ag deir fága siad féin gaptain Michelle Gockin. Coolbar teacht a níos chun ceant an a hógant. Coolí natra ach deis an bhearna sin leidúnis. Gá nómad agus bheith secondar glogan so. Seachún inis iireacht Michelle Gockin tá ceant son ag taistil ach ag deire ar dheis agus ar fóríl tríchain de seans na caiilte sa céad le. Agus an kick amach inis le teacht ag Claire Friel ó Ghéileánada. Coolbar a gúna ngáil. An guard an trosa. Cool deirnach sin ag dúna ngáil ag teacht ó Jody McFadden an iireacht ar fad. Tá sé tris le cléthe maithíimirt fuair sé héana dógan hebredáir an comá. Agus I héana agus gallar istí gló féin an Sathairn a dúna ngáil. Claire scór eile rih an brise. Ag deire céimna sa mreis ghlacha an son a deir an réiteoir.
Deis ag Leitrim tacht about one eile ní mór deithna sa dhéanamh mar go le clogúrág bhfuil nómad agus 22 fácha agus bhreáil ó scór eile gáilt sa le ráid siad seachtaí san seomraí feiste sin tá. Le anna chungrach tríd is tríd an cúil déanaach sin ag Jody McFadden ag oscail bearna do cúi cúlín ach ní mór é in áíire. Leis Leitrim tacht Ceann ag taistil ach ag deire Deir an cinenne Míchéal ghlachan son ceirice na seansan is ar fóríl agus ní bheith deithnas ná deall mór an ar cléir frílan cic amach sa hógant. Stíag san nómba deirnach Abigail Temple a sócú agus an rud is táchtaínis do gúna gáil ná seilbh camad agus fécin beidir go méid deis fós feidir go brúch an tosaigh agus tart fé scór amháin eile. Leis an brásás leis an géad leat á choiristeach an son. Dó seachtain ag héna cúig an tosaigh. Fel cailt an son áfach agus scuid ar an ais ag Aisling Quinn. Seach an son dí Vivian Egan. Choiristeach an siúd a dúr an réiteoir agus cílíonn sin go méid cicsir le tacht ag Leitrim. 10 second fáchar an glógsú le ag an bunán le iireachtant an sá. Agus Leitrim leis le 10 amháin eile rihann brise. Sleanú tríd an lár. Ceann dalisteach agus smachta go deas istigh an son ag an féidir lo scór chaimsú sin íon ceist. An bhfuil eil sin an son réiteoir ligand an imirt leanún raig. Tá lo ghuine go duine agus beidir go deis an son ag Alva Clancy. Ragann si dul dín taobh hail tá Bertic fannacht an son duine go siúd dearbh le burn. Tá níort go siúd stop an son agus bhfuil an taimiste an son ag fannacht ar bhadóg agus an réiteoir. Tá cúlbáir asáit in is ag Leitrim mór do bheith airach ach dint agus snost an son. Agus bailithe Cicsir gan óthú comá agus tócha go mar agus beag 10 amháin eile ag Leitrim an son tá míad nach mór ag an mrise leham an sa a Dobair an Choire agus céad le dimmer an dimig an a bhar ar fadar fad. Beag méid 10 déanaach an son Rachel McIntyre. Dul tríd bhfuil cailíos an son níl atá seilbh ar náis an mór an Devani bhfuil deis an sáid Devani tá ceansáid nada has a líontáin ach ní cheasig an cúl choiristeach go míid leachú hí ar an réiteoir agus Cicsir amach brunt ar a chuún an gáil bheoh sin a ámúntaach cúla chaimsú ach ní cheasig an ceansa agus ag deir faoisimh do gún an gáil Cicsir le tacht. Sin adóg sétan son ag an réiteoir clé tanmhah in san chéad le agus beag dún an gáil níos sásta i dul seachtain san seomraí feiste sin tá agus an dá chúl in áíire an difríocht atar sár hespáintas comá feicithe ó Eva Gallagher ach ag an mrisin tá i Dobair an choirí si dún an gála tá dul seach an tosaigh 2 go siúd héna cúig ag Leitrim fannaigh ling búgfaint sin chéad le teacht agus action ile an tarna le gan bhail. Fórna an éfach do chuir fad heh I'm siú scórin an ceann son ébre ar náis go turgatí Eva Gallagher tá ceann son ag taistil agus Sathairn seasnán an éfach do chuir fad heh I'm siú scórin an ceann son ébre ar náis go turgatí Eva Gallagher tá ceann son ag taistil agus Sathairn seasnán agus anmhrú ó hosathe Leitrim le cúpla nómna newspaper go bhfuil deis an son ceann son ibrithe isteach agus ag deire Sathairn seasnán ag Alva Clancy chuinnig go duine. Brúma teacht ó Leitrim ag deire an seansaigh Eva Gallagher tá irdach down bhfuil crinnes an muir a dul don bhrát ar deire. Lorg na pelle go deire sé seachpát bhain eile go dtí Katie Dowds pas Cluiche go dtí Suzanne White deis an ar cúil agus tá ceansa nadathe sa líontáin ag Suzanne. Lorg na pelle go deire sé seachpát bhain eile go dtí Katie Dowds pas Cluiche go dtí Suzanne White deis an ar cúil agus tá ceansa nadathe sa líontáin ag Suzanne. Ar na seansaigh Ultra Nash. Scór éonar teachtain son má I míon agus tá sé sin Sathairn seasnán sár cúlín agus Leitrim is ag glór cúl beidir más féidir déna cúlín an gnólí a fax leis an iirecht ach Sathairn an seasnán ag deire ag fax agus Leitrim is ag glór cúl beidir más féidir déna cúlín an gnólí a fax leis an iirecht ach Sathairn an seasnán ag deire ag fax Ginley. Fécintar rana seachta Eva Gallagher trí cúlín go dtí seo Gallagher an ceann son ag taistil bhfuil tá an ceann son Sathairn seasnán a ríiste Gallagher má déantain son ag deire ag níomh Peil
Dalóganna go duine agus deis scórálan son ag Katie Dowds agus well tána scórna teachtain is scufn chéad cúpla bliana tá róga amach. Deis eile inis le teacht ag dún an ghabhall agus tá sé sin seoirithe go snasta Haran Chasnanáí Gúthaí. Seach sa Lawrence an ag dúirtí Alva Clancy for si cúlí níos túis go beidir bhfuil deisintá ag Leitrim mar cúil agus tá an countsa Ibrithe Steach sa líontá ag Láró Dowd. Mar thuirsa freisin is ag Leitrim. Deis Díorachós cór an cúil an son ag Lia Fox an tarna cúlína go siúd ach dún an ghabhall begánaín colfa. Seir nasin son ag dúirtí mBan dul gcuine go duine agus tá deis go dúir ag Eva Gallagher tá an countsa ag taistil sór cúlína ríist ag Eva Gallagher. Deis an son ag McGinley. Round na leistigh agus an round á Jody McFadden. Deis an son cúil agus nada has sa líontá ag Jody McFadden. Deis an son ag McGinley. Round na leistigh agus an round á Jody McFadden. Deis an son cúil agus nada has sa líontá ag Jody McFadden. An éascan son
Is Donegal Mahar Bar Coach Tamley Norha, couple moments in Resh, Cat is Chickens to show me Fesh, and Son, James Daly, Instant Oven, Son Tammy Kintrick, will it an odd fa, Cooey Cooling Conamahasa, and not will Ain Rud Boo to the Folaka, Agus will a light Lahore Click and Son Fakent, Kay Hukamach, Air Bar and such on the Queenie Kahik Torva going and saw it Dobair and Choire, Agus. Kahik Bootor of a hound, Shishin Mohammed Cormac Durin, him or Gamek, Aun Brescia, and son Mohammed Fos Cormac Gamek Kicking at Tastoil, Hun Naforna Shah Scar and Tony Kayla, Shen Far, O'Ard Vaka, Tavail Fadog and son Philip Conway, or Toos Lesh and Tarnella and saw Agus Desh and Dohave Fos, Fanach the Gamortis, Shine Shin Ablina Shakuing, Leitrim Lord Toos Matrish, Score Yela, Darren Kaidla, and Canson Neighborhood Treat and Modir, Roa the Gadera. Agus is an ace get clear free lo Gailan and there's six cool to go now. Do a shaft lehena cool can saw. Agus and do cool. Ik doing now the chat. Don't know what the shacks kid like Suzanne White agus and son. Counter in a couple number Rivla home. Jody McFadden and Lon Tossigus. Kadima respond to Kid Laha come like Eva Gallagher agus Cooey Coolin own Immertike. Chuimhneacháin McManaman. Round Howlands and doing now Queenie Wilmot Fos fantastic miles can so 8 game against 5 Celsius. Brewing so Leitrim Cousin because in Fody Hassav. Tak 3 to go knee. Over August Dulcan 10 tak Roada. Agadera Kimnas and Resh from Rachel Diener Shinchach Nuna. Agus Agadera took a captain Leitrim and Machini Michelle Gokian. Agus Deshika Shud. For a Coranoon see about one Ellis Boss and son. Agus Gilmartin. Treat and son agus Deshigli. Dolagus scoring a dog good hain. Laura O'Dowd. Bert Cousin Torshigan, Wern Devani and Tossi. Agadera, Toshin Trish, Chat, the Husset Devani, the Skeen Shishin, Kick Pavlina, Egg Donegal. Lohan Agui Tavu, Leitrim Sathairn. Nerta begonin ach ni more better yimrog Craobh or a Corsi and so. Nashti free legus. The tath about one ella, Abigail Temple Asoku. Shucks Lorigus, round and sonic doing out tactamach. Ronnie's tush with the toss dollar achliat before in a rain and so. They tass of Alton sonic Katie Dowds agus Law of Corlesh. Nish Roisin Rogers, captain before in the Chasman's on. Joseph Actor Gates Force Tarnilla. That's a Schlaun Hatreed. Ruinish, or Leitrim agus Osculty Agoni and son and Kenzo. Agadera Bocht. Either a hawk or the Kerty Indish because Agadera Claire owns able to chack the Mac Leitrim. Dícháilithe Kintu agus a Chamad and son. Better go make a turn a Deshika. Tágadine, Balhagus Nas, a Galva Clancy. Carrick Tastal and son. Agadera Tanshi Hernash. Agus Nish Tá Cougar na Cheshire Cossentora and Nilak Tossi Owan. After Oberlit in if I can Tossi O Leitrim agus Agadera. Niarine Le Devani Dalton counts a Cooey Kanger Straig Leitrim. Reached pass Roada agus Dacrity and son. Claire Free Le Kick Macmar. Evelyn McGinley and Isha Fake turn around. Shauna McFadden. Great action with her Nair 2 Pishin and so. Fos Fanatton Kids course Tarnilla. Duggan straight Jody McFadden. Howard cool fight a kid to Griffin Brescia. Carrick Tastal and Ish kind of pass a Howard. Second bit of toe. Howard deferred to Shig Inson Lord. Dinnica shoot Shauna McFadden. That's much insult on Neve Peil. Get there around Hadulty Fina McManaman. Stulcan Kanganish Jane to Egg Dooning Owlistach. Hofadil and Neve Peil. Better make chance and saw Os Coran Coolig Dooning Owl and Kid scores the Tarn Lahik Chachtanish. I'm Shansonig Neve Peil. Oh, come on, Nave Noila. Reached near Vain Dehennis. Nod Jower Dooning Owl and Kick a Hogant. Donazur Gajigarev Biles not Carrot Os Coran Cool. The score Mahansonike. Now the Chaoin Shea Coolin after.
Dain Chaoir géanú ar hin Sibh seachtaí san tosa sin. Eve Gallagher, Favourú, she checked her Nash, Pluchta, Neve Peil a ríist, Fuin Coolín Turnach dó, agus deisina sig Blana McLachlan, Tullín Taobh, tá sé Tuirsúil ar Leitrim, a seo Vanistú agus chosan, go deir ar Nash, Suzanne White for she Coolún, agus chéad le, tá Coolín inis, tóg White. Agus tús más a tarna le a cinnte ag Donegal agus Fern James Daly an áitfa hanis. Forest by the more the Leitrim the score time show. The Anson kick in the open to take a terror. Cluiche Feck and Rachor, agus big Cluiche Tastal to Birch going out Trish Bull and Míchéal and son. Agus Cluiche Tastal who showed. Cool moment catcher. Inson Chéad Travis Sathairn and son. Agus dá Coolín atá feicithe tá sí tagtha ag Donegal. Cílín go an bhar spáir sin síntamach istí seacht Coolín bhí Coolín aftar go mrise. Ach, Neve Peil agus Suzanne White le Coolín I maithe sa chéal an son. Ágan go bhfuil an bhar spáir sin ag méadú díag ar ní Cluiche fós á chur an son ar bhean Donegal agus beidir gúil si de cuiinmh ar ahrú dhéanamh an son. An thuirí taobhú ar Davidína tá Neve Peil haar nasher na cosa ach go tú fós an sanna chuirteach ar Choire be an kick séir le techt áfa ag Leitrim agus cinnte na déanamh dehanis chun tart fé scóir an Cúlbar take níos sinní Míchéal Giolla chun tart féin kick ach be tablín eile níos an go bhfuil an timreoir sa ábalta leanú an reich se bégan níis do gona ngáil ahrú dhéanamh Caisiad an tarú sin a dhéanamh inis agus ní mala hainge dheiscin dul den Páirc le gortú agus sin captain agus an bhean leabhar Páirc Roisin Rogers atá ar leachchos an son a fágant agus í mór an action eile chiigh si siúd an tá trónónas dom gurbí Rianna McGalgan ó Neve Pádraig is go cuoin caithfí bhar nai a thiúcha gisteach in onad Roisin Rogers ach buile sin do Donegal an captain a chailún ag túsan dar lethe an kickinis le techt ag Míchéal Giolla. Má se an tahrú sin dénta Donegal agus an clog stad thugóí antá bar Chuimhneacháin bheith Giolla chuoin an Tobair na Choire. Sligach bheith tas agus brothal na grain inis a chuin inis iirecht Míchéal Giolla. Can gard tóca agus tóideach sé ar Nash cúthaí. Dinta agus thuirsí fé Coolín in sí héin an ceantan áfa ag casa agus an cléirí Dícháilithe de seantanis Cailte ag Leitrim. Gan éon scór fós a tarna lethe go. Is an kick amach a Claire Friel. Ríist an kick amach búid agus nastig Donegal. Dar seachtain na mór an gúntainn na fearh san tuthe lechanis Sinsir Peil Mark gona cúnta na Mhic na súlar fad an sa Dobair an Choire agus tá spántas magadí seo deis ag Mia Bennett an council le Chaoin chuúla Haran seasnán an tarna Coolín an son ag Bennett agus rudíadul go mád a gúna ngáil agus stad seo. Is na mórta ar agus is sin hógann to ríist deir Philip Conway. Green imhe fé scaban fe Tamalín. Tamalín dúbal scórin an sa 8 nómad seach sa tarna le dó a déile héna cuaig. 3 Coolín sa tarna le godí seo ag Donegal ach níl héon scór aimse ag Leitrim. Gus tá cinnte go me sig díach lei sin Johnny Garrity a fearsteach an son agus Dermot Feely taobh leis. Cic amach ríis buaite ag Donegal. Seachtaí Abigail Temple a sócú. Spórt an taobh sot an farcin is ag Fianna McManaman. Winning níos mó feiscin cinnte in immer Donegal de Chúis na Brogo Jody McFadden. Mín si sin ar stré agus tá deisina is ag Leitrim teacht agus fécinn an fidir scór dágóid héna chaimsúin sa tá ceannig tastáil go dóite agus stad seo. Aisling Quinn féhrú an son ó chum Nave Breed. Leis sin a bhagad right. Fécinn costantá dhéanamh ag Donegal. Fiú amach agus stad seo. Níl fán ar ligam de Leitrim mór an dul chun ceann dhéanamh ach tá spás inis istigh sa lár. Traslan Sunday Leah Fox, gá Coolín Massey chéad leithice. Go leor cosantóirí ar Nash an son, deisina sé Galva Clancy.
Féhrú, Páirc tastáil, caiisi dul náis. Spás an taobh sá, le Aoife Gilmartin, ag go dtí round dul náis. Cos an dhéanamh an son Donegal. Devaney agus ag Lord na Peile Steig ach bhfuil Cluiche níl ar an réiteoir agus Aisling Cuine teach an éis. Ach ag deir go ar náis tá ban Leitrim machínta, séir tug ag an réiteoir Philip Conway. Agus be Choire tastáil clétá teach beidir níos fisiciúla ná mar bhí sa chéad le clabharacht a deir an réiteoir. Agus cílinn sé sin bhfuil sé chun sin na bhog isteach díreach gard an cúl agus deis níos fosa má se ag Leitrim. Tá míid denúir isteach Sathairn le. Agus an réiteoir sé tógand nóta istegann son cumá Choire fós á chur ar bhean Leitrim an son ach beidh an deis scórála. Gar gomad an chúl agus nuair cearcamach strain rómhór an ceantan a róú Haran trasnán agus chéad scóir chaimsús Sathairn le. Golóir ar an cúl agus ar an líon an son ag Donegal. Séisir ar agla go drílach Leitrim tart fé cúl. Tug ag an réiteoir. Ceann an Choire isteach. Strain ar bith an son ag Muir an Devaney, fuair sé cúlín ó chic ar chéad le. Rud céan an son denúbad má se agus cúpla second seach Sathairn le thóg sé ar Leitrim cúlín a chaimsú. Agus ar leid tá clár na scór tá san tharíiste go. Dóid eile héna sé. Sin begáí nómarcha chu dúnta go maith go deir an son ag fína meachna mané smachtú. Go méid sasis go gúin cean nóid chumá agus smuoine bhana bheithe sin ar lá brothlach te mar seo. Sínta tríd an son bhí Katie Dowds a céan is mar an réiteoir dínar sin an sa trach núna agus ag go deir cíigh le teacht ag Leitrim. Beidir cúla tastáil agus stad seo. Gúlín chun deir agus sá. Agus chuirteach an le ríist idir Philip Conway agus tóca go mar an sotí Cléróns ach caiisi an náis ríist ahrúnis á dhéanamh ag Leitrim stólam. Donegal. Idir seacht fágan na Parkinson sin í Cád Gillespie agus cíime gan second cé á takeisteach na háitsúd. Lá táachta chun an baintse a gúsáid freisin. Me gimmarthirí tuirsú fé tasmail gan sá. Argent ag Leitrim chumástal agus muidir nimar deis inis beidir teacht ag Leitrim se chuinis Lia Fox. Scóir tastáil a cosintúir gona gáil ag seaamh an ód agus ríist inta go maith an son. Teacht amach bát bhain eile, Katie Dowds. Atlanta, hís fúnge baile an son ag Suzanne White. Cúil agus cúlí naimse ché go dtí seo sa clé agus spás ó sa cóir an son ag Rihanna McColgan. Tása rúna gáile tá spáint níos fearr. Jodie McFadden, cúil lúg for sa céad le. Pass tu go las maith agus go deir naistí Eva Gallagher. Gallagher fós a dul tá siúr ag tarint Gallagher in as Irene le an kick a chur isteach agus tá an scór aimse go deir bhí bontáiste tuc ar aon chum ag a réiteoir. Ach an séú cúlín inis sa cléthe ag Eva Gallagher agus ní bhaid trúr ó Leitrim í a stop an son. Bhí siad tománta ag gar isteach an son agus anna scóir fad ag Gallagher. 8 cúlín a ríisteachtar. An Leitrim sínta agus bontáiste tuc an son ag a réiteoir. 8 cúlín a difríocht. Beidir bhfuil 30 international Leitrim. Ceann Cluiche i bristeach an son, a cobhfuil déanamh. Beidir ceann chuirteachtaí, well, ní leithníiste go rimime le cearn ógan í bró sé sin. Deis an son, Melva Clancy. Ríist. Cosint go leor déanta agus tá lán cúlíonn san Abigail Temple a sócú, sínta an son gortathe. Agus rhaid builí cruúige i meisteach chun dáhéamh le cúpla nómda nós.
Begin Kinsir le Tráchtaire ag Donegal agus Fuisih dómh Choire agus an clog stoppathe. Beg na Glashley tríd an tarna leatsa ag Donegal brasásta vidir cúig cúlín chun tosaigh ag an rise, tá sí tríise sin hína amach nistí 8 cúlín. Agus gan ach 1 cúlín amháin aimsethe sa tréimhse sin ag Leitrim. Choire fós ach ar lán cúlí Donegal. Another slán in rud na Sinsir an ára a bhhaicas do bhú ar Caildara. Cúlín amháin ar fhí atras a Cluiche 9 cúlín gona a 8. Agus an sotranón tá si fécinn go maith agus staidseach ag bhfuil carúir clíc fóstal dul. Marach go bhain Leitrim cúpla scór mar. Donegal fécinn go maith. Is Claire Friel. Fécinn láin san tá isteach sin í Ava Caulfield. An gluch an Lia. Cos uair ana hácht bhfuil tá cúlín tuc an son ag Peil. Níl ar an réiteoir saoigh bhfuil sé ag chur an Mileán stólam ar bhean Leitrim agus Kinsir a dul ar náis. Go deire Donegal agus seans go siú teacht a ríist. Fína McManaman. Taobh hiúr an son Míchéal. Ron had a seach sa cúna agus an ceann sa smacht ag Eva Gallagher. Sár has spántas tuc uhi. Ar náis an son Fína McManaman. Gallagher a dul gine go duine. Bhí go sin na chailún agus ag deir Susan White ag glór na pelle. Spás cinnte son an banistú cléthe. Ábalta dína aimsú agus Shellah Chamad. Ceann son is dul methir stré ar Jodie McFadden na stig agus ag deir George Trish Kinsir mac ar Leitrim. Agus nóte le bh tógad an achtra sin comá. Strasan sa Giolla dal. Scoirna ag tastáil go dóite ó Leitrim. Agus stáid seo. Lia Fox dín taobh hawl agus beidir mai deis san ag Devani. Favorú an ceann ag teachta isteach well sin scór an cléthe san ag mur an Devani. Bhí obair le déanamh ché. Sláthar maith isteach chuaigh agus beidir sin an plán a hiile Shellah chur isteach chuaigh a críocht an chéad scá. Bhearn ar neistí 7 gúlín. Amach ag Claire Friel agus a beagán de bhúr hí an son. Donegal le teacht belt 1-0. Bhfuiln sausage go dearúdthe an sotranóna agus deisinis Donegal agus mBan. Pasta go uhi an ceann son ag casa ach ag deire. Bhí mur amháin dultí an brat agus tá brat áirthe ag deire. Ceann son treoir tharn seasná agus sin an rud is tócha. Nuair hastín is féidir le Donegal teachta níos agus scórna cinneach a gaiimsú. Táid chun dultí na budéilis ganis agus nadóg séad ag an réiteoir nílas go bhfuil fán mór an ar na himreóirí is lúm gur bí Ava Caulfield an fór an ceann son agus well se níl na himreóirí tuiscint de chúis an adóg a bheith séad ach se beag sos iscan so a going agus gahinge deadlis go hogan tar board an so ar lá mailteach te. Dó a dóíag ar chlár na scóirnis ag Donegal héna 7 ag Leitrim agus an farspóir sin ag fannacht a 7 amach 8 gúlín chuid bhd an tarna le. Agus mar derm se tas mailchan sa Páirc Chuimhneacháin Dícháilithe agus stáid se le beidir 3 na mar sin le dul. Donegal le fiochan go maith. Contourt gcónaí dar nó a bhaid Leitrim cúna go sin hastíí nuas dó réige stáid sin zum gnéana sé dé ag aimsú na cúlíní. Ach beidir go mnéana cuine go fúd ar Craobh idir bheannach na bliana se chatte anna cléthir fada gona hírón 3-1 3-10 i Páirc an Crócaig. Ach ag stáid se ní fada a bheith marachtant in grád na Sinsir má leanan cuasaí mar atá. Bhfuil duine ag an tabalta spread nó misneach nó tríd ag an choirnáisianta. Deisinis a gaslinn cuin.
Las Monte, Laura Dowd. Rawa. Tá sé stig sa cúngin is a gan mór an rawana ach teachtar náisisteach so dí Quinn. Pass sin gan of úntaach agus éiscin san cintin san níomh baile tit mar ná sé Craobh. Agus dúna teachtar ríis tá sí láidir fud na Páirc an sa Tráchtaire Suzanne White. Anna Fellador, cool agus coolí naim sin sa Tráchtaire. Ariman Badisteoir David na Howland son sin James Daly. But she saw come all the coursey to Desh, Dyricos, Coran, Coolan, Sonic, Katie, Dowds. Ach, Tasha Shin cast Clay. Shaking for reals, Tarnalak, shaking her father for real, Shachun, kick him up, married Michelle Gucky. Laura Dowd can have Alugas in Mood of an Esh and fell a Voga Gamar, slew a das, Balahish and Sotranona. Fay von Den Omed Foka, Ocht, Gulin, Fidrun Forna. Will cool in Leitrim, Shaneen Kesht. Counts on a tashta like a dera. And should a huge Nabroga get shocked gang in Isher for eel. Arun Ishayan of Mike Leitrim. Agus on the attack the Shach. Fogging the Park and son to Aisling Quinn. Agus Cos Ura on a hawk to Kigstacha. Take a mock a clear freel. Glor Mahori. Pluch de Siglichéal son over fi sé hannig distraction Chloe Dolan. Arnashti free agus Donegal. Féken go maith stacha ach am fósal dul. Is tá brewer Claire Friel Howland son. Comanche sin roada. Agus well ní mór de hinis tehna sé for Nashtin cool Leitrim begonin Maula togan and Kixair. Blochaldin chéad scohan son. Ag Donegal. Dícháilithe tacht ag Leitrim, Slewn had treat and son. Alva Clancy. Yena cool on the Vassans on Dove, Sathairn and Choire. Cluiche Fekahe. Agus an kicks there initial tacht. More than Devani better lack Queen of her cool. Ach, I get her any more. Coolina Hogand, Angus and Clor scorshin. A chur egg bug of Ficken made Dean and Ish, her Nasher Lena. Ig doing out and Shmak will Ochter her Leiden Sonica. Agus I get her round Hig Devani, Dolagus and Coolina Glock and Capra Coolina Kashud. Shocked Coolina and Forest Bar. Brisher Nashig Leitrim, but it will begone his more fun of the fashion a couple of nominal news. A score in a hasty in a Gestacha, Mac of Leclerc owns. A Nave Joseph. Leah Fox. I should have faken these Farrowhaven winning if you were Fire Macdove. I thought she'd Foes Gown, Ryan scoring and saw. But it will Schleet Treed and son. Desh and Trussa, Igifa Gil Martin and Counson, saw all to Gamaha Claire Friel. He brew and son or he. Dent go snastig ban Quail Anada. Some kicks here. I get there well, she took her national high kicks here. Egg Leitrim, Nech make her the Harlan son. Ach, don't she dash score all a Doiv. It's dash and first person allowed to reached. Devani reached. Let's get to need Devani town. Ach, Alva Clancy. Better Corbiar, Devani Vahoun. Ach, Tan Council and Meher Clay. Agus for real 8 gang the chance in Dícháilithe. A roll an ishtinte ag Leitrim agus an bainse á follow Sonica. Fogan Páirc and son, ever coup Derver le Burn. A Kinton son slow more immer hori. O score Claire Free like Eric Breher Bell. Donegal sauce the Dodo ig le hinna hocht con tosig. Goic sin tin of kicking amach dachar gomahan saw. Leitrim a reach le shell agus dint gomahig Alva Clancy. It ag bogan is farga kinta ach dachratina score na gamshu Hernashti Clancy will spas a stig. Smachta gohaling agus better will desh a stig on son ag Laura Dowd and pass took uhi dolo gwinnig a dinna. Tonadi and son Shaylin Ward. Páirc sa Cluiche tá spásir Dave Howell agus costor going out better ag thurshu begonin. Nish Charlene Tyrlig bugga con tosig.
Spéidir bhfuil slí trí bhfuil Cluiche san tágadain. Díra cós córan réitóra, tu an kick séir de Leitrim. Ach tá clog ina gcuine níos mó éon rud an sá. Nis tá muir an Devani tris an fell lorg an son. Agus bhfuil tá sé tris a bheith crainn go má leis na kick na godí seo. Tá mid bearnach ag mar cúd nó agus féach í rein stoppanna agus mar sin na going. Ceann san Choire heisteach ag Devani agus an cúigú cúlín ag siúd. A chilín, nach Liatroim ach sé cúlín dódó ag le hin an ai. Nis cléir fríle ríist agus golóir os a córamach sé raunthe le hiirecht gard a shriel an trosa amach go fada le Seán McFadden. Seach nómad an Spórt na go dún nGall. Tá sé tris bheith cosint le rein fan nómad í nús ach tá 10 scórála beidir na sé teacht. Agus fécinn an glog agus clár na scór beidir gan héanana cúlín amháin eile beidir an gnódómh an sá. Gan an first person na hína amach písin eile, se chun is fína McManaman. Cosint le déanamh ag Leitrim an sá. Tá ná brasásta an tam agus an clog a bheilt. Se chun Rihanna McCalgan chuinnig bhfuil an captain Susan na Roisin Rogers imhe de bhar gorta leis Leitrim an tarna le an sá. Agus McCalgan stig na háitiúd. Stracha dhéanamh an son agus bhil tá sé sin díon mar híl mise go raibh chuiristeach gan cheistans an Rihanna McCalgan ach réitóir an duine leis a bheith óga amach an son agus a rág raibh céimena sa mreis tóca agus scílann sé sin an kick séir le teacht ag Leitrim. Nóta tóca cumad an nachtre ag Philip Conway ó chaman Naomh Colmcille san ránseach in Ardmhacha. Bhfuil a déantan san ag Leitrim. Agus réitóir imach an leir leis an muir an town ag amach an sá. Meisteach sa cúl nómad dearnach agus sé cúlín idir na fórna. Meisteach bhaid Leitrim cúl in éair ar se an spreagadómh sin hastína stóla me go stad seo. Tá sé ag tríd chun fannachsne Seintrud an bhliain se chuing ag stad seo lechos éar feag dún nGall. Go mórtas Seintrud na bliana se chuún. Tá sé ag tógan ní léon ceisfe go leor imirthirí féis a teach tríd agus san 8 díag fé van fithe cod an ceansa tomáinte isteach agus tá sé sin seoir a tharn trasnán ag Leitrim má se tá sé ag tríd fós an so go deire anna cúlín ar fad an son héna deir clár na scór agus sin trí cúlín inis as a chéile cá agus bhfuil níl an tuáile catisteach ná é tá dún nGall ag tuirsiú brúan san a raibh le McGinley sin a smachtúach tá kick séir gnóhan sannacha agus ní bheith deithnas mórrán é sin na hógan dódó ag le héna de. Tá an a bhrú teachtó Leitrim na cúpla nómad an nús an gaoch sin ag neartú agus a taobhrú le Leitrim cumán san tarna le. Agus dom nóir dhéice sé tír beidir agus na rudí chuir isteachar gur thóg sé den nómad ar scóir a chaimsiú sa tarna le seo. Agus an bhearnig 8 gúlín ach le cúpla nómad an nús a sin dígur níag tarring ar neistí cúig. Agus scóir tastála gún nGall nes chun do hocrú. James Daly an banisteoir a fearisteach tainna blianta ag banisú fór na éagsúla. Beidir bhfuil deisinis ag dún nGall an ceann son Choire heisteach agus tá sé chur a tharn trasnán an son nuair a hastig dún nGall ag aimsiú cúlín táchtach agus is don gur bí omh Gallagher ríiste aimsigh. Cíime nuair chasa sí haimpel ach scór cinúnach an son a ríist do dún nGall díorchan bhearn a hína amach písin eile. Seil gocin na teachta amach báutháin eile. Sé cúlín idir na fórna. Bhfuil cúl in Leitrim, sinna hasína go stad seo. Mar nations of Alva Clancy. Cosan golóir is le déanamh dún nGall san nómad í dearnach an sá. Lámh ard an son ní léon ceis fé. Agus réitóir tart bantáiste, ní léon bantáiste. Tuig searnáis agus be kick séir le teacht ag Leitrim tá siad a taspáint tridúntaach.
Se bu Eva Gallagher for in Counternach. Má se 7 gúlín in san cluiche ag Gallagher. Agus sár hespántas pelle tug uhi. So, ag Devani haar an trasnán. Rastí cúga ríist. It's the second he turned at the canal and so the couple of Darno le Cluiche. Mission kick match in her stray agus ag Dícháilithe feic an Leitrim. But kicks there and leading a 3 metre dig is Tolan son. Agus well tá sé third Creek drama tool doing and so and dá have. Leitrim a ríist agus Devani well seo éasca. Canso Choire gan strainer be Haran Trasnanta. An hespántas tug uhi siúd go háir leis na kicking Sira. Ceithre cúlín in Eachtra. Bhí 8 down beidir den ómad hin. Ach gaingin sig fear an Leitrim tan Táimistí tá míid leanómad os ceann an trucha ach bhí stadna cuioine go raibh sosisce agus bhí go leor aithre déanta chumá. Is dúna áil féhrú an son. Ceithre cúlín mar ar spár ach Leitrim tá spáint anna hridir fad in sna nómadí dearnach an sá deisianis ag Eva Gallagher. Cad é mar hespántas atá tucha an sá go 7 gúlín gach ceann níos fear ná chéile. Ní léon na teachan carú le ag deir airíonn len pasa thart isteach an son agus an réiteoir tris Cluiche iescint ag deir agus tá sé sin deis do gún gáil an clog go bheilt agus an tam a chóirbh síos písín eile. Nóta átógan an achtra sin chumá ag Philip Conway ach ag stad seo dúna gáil an áitfá. Trid ma comma ag Leitrim fiach for an fanachting rád na Sinsir. Deisianis ag dúna gáil agus Suzanne White. Gwyna na gwaithe. Tá irdrach da cé ach mé long gohfuil an crunne sound. Níl 7 ganger for íl. Má se ag dúna gáil ag feiceantar an glog. Tá míid beagnach rá nómadas ceann trucha. Ag an Leitrim an fis David ag a gwing. Ceann sa smacht a go háling ag dúna gáil agus ag níomh bail. It's a tour score one elevator in an Gnódómh an so Tránóna Garisiach an so Abby McGranagan. Fósadal beidir bhfuil deis an sár cúló stop an son. Lún chuntúirt glanta. Chaoin an son stigigtar an Leitrim agus an kick tóg go mar Leitrim inis. Ní mórdómh fell a bhoga lús lastrachtín taobh agus scór a siúgus an son fécinn to make score a bhain eile teachtain na díig sin. Craobh maithansa Dobair an Choire is sligach na graine agus na tasa. Bouta Derrig Dícháilithe an deistúrnach an dáhéh ceann ard tí imile cearnóga smachta ag Devani Shansantar cool. Well bhfuil Cluiche stig an son. Is thom go méidir go dtucha cicéiric a bhí teoiric stracha as mór an Devani stig an son. Is thom go raig an réiteoirdín an mhair chunis sin isrú. A chúsin arda tá sí trééis sellh a bhúchant mar sin ón tús Tránóna agus well is thom gur cicéiric a bheith ann ní dom go bhfuil mór an de cheist fé bhí trúr mór haimpelirthaí ach seo cinna mór an isle déana a bheith Philip Conway agus na mhair agus well drama go deire an sá Dobair an Choire an lírád chuir an lína hena féinice ní léon ceist fé ach sin ceistan méid cart an is tólam nes cléir fríle stig sa chúl a gún an gáil. Tá kick Éirice le teacht. Mór an Devani. Tréis sár cléimart an tá. Well, bhí dúna gáil compórdach den ómad ó hen, seo deisianis. Ag mór an Devani. Ó sa chóirmach, cléir fríl an ceann sa sábháilte ag cúlbar a gún an gáil. Ó beidir gur bí siúd an léchan sa Tránóna. Cléir fríl le sábháilt in chéad sco ach beidir an tain lucht. A bheochar Devani nach chuig si díreach agus cheas an cúlbar an fód agus ag a deire. An ceann sa ard agus glanta ag dúna gáil agus an gcuics na seolta inis ag na conla. Ceann ómadas ceann an trucha. Deis an son ag Rihanna McGalgan. Pastach uhi siúd agus déananig scóráin eile an gnó Míchéal ag Eva Gallagher an ceann sa ag casa. Leistig den chúla agus scór. Tríoch dúla ríist ag Eva Gallagher. 8 gúlín ar fad an sá. Agus is tólam gur leor éis sin. An dúna gáil a chamad sna Sinsir don bhliain se chuing a cad é mar drama an son ag a deire.
Nílas gom cadas atá tam seo ar fad a teacht. Mid ceir lomad go lehos chun an truck an count son road ag Leitrim. Claire Friel trésin kick Éirice sin a hábháil. Tá meic sem meisteach ní bheith catar a cúlín. Ach yes sí an fód agus dúning out an ish ag tríoch nú láidir. Ag immert an rád na seintre ó 2000 agus a 10. Leitrim dar nó, se an chéad bhlín harnáis. Tris Craobh bheannach na blina se cata bhúcant ach ag stad seo cumann amachasa ar a gúning out agus an tam Giolla bheith catansa. Seachta Eva Gallagher sár hespántas pelle. Trúr ag iirigí stop an láh an ardig an réitóir agus kicksir le teachtain ish ag dúning out agus deis a ríist an tam a bheilt agus an clog a chóir síos. Nis tá dós cyn cúig nómad sam reis ag immert an son ní mór an action eile cíimiid an tá. Ach bhí drama an son ag a deire ach dúning out ag socrú le kick maith an son ag Eva Gallagher. Agus kicksir le nish le teacht ag Susan White for she cool mass a dehan nómad. Agus cúpla cúlín comá. Deis ish an bú a chintu. Well, tá si round dul garad. Tuag sé harnáis cúi Susan White agus sásta Lena Dorn. Beidir sin an difriíocht atar an clisteacht. Agus an taithí ag immert na seintre ag seasamh amach an so tránóna. Agus sinna é an adó ghearrig séit an son ag an réitóir Philip Conway. Tá gnó dénta ag a deire ag dúning out Leitrim críomhriste thugadidir gachred dáramhant an so tránóna Dobair an Choire ag an rise viidir cúig cúlín chun deirg féidir dúning out an Farspáirtí 8 cúlín ach díogar níg tháinig Leitrim harnáis catú anna creadúnta Hartómh agus an son an kick Éirice sin a sábháileach anna iirt ar fad ag Claire Friel sa cúil de gúning out agus Eva Gallagher le sár hespántas le kick déanach dómh agus Susan White a cintú bua de sé cúlín. Tá gnó dénta ag dúning out an sa fé tas mailteach na réine i Dobair an Choire be si son ag immert na seinseart an bhlín seún ach faríir de Leitrim ar náistín rád idir bheannach an scóirteir an sa búte agus sé cúlín atra dó cúideag ag dúning out héna dóiag ag Leitrim. Forna an éfachach ar fad heh I'm siú scorin an can son ébre her náis go turgatí Eva Gallagher tá can son ag taistil agus Sathairn seasán an éfachach ar fad heh I'm siú scorin an can son ébre her náis go turgatí Eva Gallagher tá can son ag taistil agus Sathairn seasán agus anamhrú ó hosathe Leitrim le cúpla nómna newspaper go bhfuil deis an son can son ibrithe isteach agus ag a deire Sathairn seasán ag albheith chuinnig go duine. Brúmhateach ó Leitrim ag a deire an seansaigh Eva Gallagher tá irdach down bhfuil crinast an mhair a dul don bhrát ar deire. Ag Lorg na Pelle go deire tuag sé seachpát bhain eile go dtí Katie Dowds pas Cluiche go dtí Susan White deis an ar cool agus tá countsa nadathe sa líon tá ag Susan. Ag Lorg na Pelle go deire tuag sé seachpát bhain eile go dtí Katie Dowds pas Cluiche go dtí Susan White deis an ar cool agus tá countsa nadathe sa líon tá ag Susan. Ar na seansaigh Ultranáis. Scór éonar teachtan son má I mín agus tá sé sin Sathairn seasán sár cúlín an agus Leitrim is ag glór cúl beidir más féidir déna cúlín an gnólí a fax leis an iirecht ach Sathairn an seasán ag a deire ag fax an agus Leitrim is ag glór cúl beidir más féidir déna cúlín an gnólí a fax leis an iirecht ach Sathairn an seasán ag a deire ag fax Ginley. Fécintar rana seachta Eva Gallagher trí cúlín Dícháilithe Gallagher an count son ag taistil. Well tá an count son Sathairn seasán a ríist ag Gallagher. Má déantan son ag deire ag níomh bail. Dal ó rinne go duine agus deis scóráil an son ag Katie Dowds agus well tá na scórna teachtain is scuff chéad cúpla bliana tá róg amach deis eile inis le teacht ag dúning out agus tá sé sin seoirithe go snasta Sathairn seasán a ríist. Seach sa Lawrence an ag deirtí Alva Clancy for si cúlín níos tuis go beidir bhfuil deisintá ag Leitrim ar cúil agus tá an countsa ibrithe isteach sa líon tá ag Láró Dowd. Mar thuair sa freisin is ag Leitrim. Deis díreachós cór an cúil an son ag Lea Fox an tarna cúlína go siúd ach dúning out begáin colfa. Tuag sé náis an son ag deirtí Mia Bennett dul ó gcuine go duine agus tá deis go deire ag Eva Gallagher tá an count son ag taistil sár cúlín a ríist ag Eva Gallagher. Deis an son ag McGinley. Round na leistigh agus an round á Jodie McFadden deis an ar cool agus nada has a líon tá ag Jodie McFadden deis an son ag McGinley. Round na leistigh agus an round á Jodie McFadden deis an ar cool agus nada has a líon tá ag Jodie McFadden. Cófada le níomh bail beidir me seansan tá os cór an cúil ag dúning out an chéad scór Sathairn na leithic teachtain is aimsin son ag níomh bail
ó chuman Leitrim seo bhanistú agus sa chosan go deireadh ar neistí Susan White for sé coolún sa chéad le tá coolín inis tógtha White Leitrim seo bhanistú agus sa chosan go deireadh ar neistí Susan White for sé coolún sa chéad le tá coolín inis tógtha White Dobair an Choire agus tá spántas má go dtí seo deis ag Mia Bennett an council le Caran chúla Haran seasnán an tarna coolín an son ag Bennett Benacht tugad an réid Choire Council Choire isteach Strainer bihan son ag Muireann Devaney for sé coolín ó Chiictear chéad le agus beidir mai deis an son ag Devaney Favorú an council ag Tráchtaire well sin score an cléthe son ag Muireann Devaney agus beidir mai deis an son ag Devaney Favorú an council ag Tráchtaire well sin score an cléthe son ag Muireann Devaney agus deisinis Donegal agus Mia Bennett Pasta go uhi an council ag Casa ach ag deireadh Elbí Mirawan dul leor immerthirí féis ateach tríd agus san 8 díg fé van fithe cod an council Tamáinte isteach agus tá sé sin súla beidir bhfuil deisinis ag Donegal an council Choire isteach agus tá sé chur a Haran seasnán an son nuair a hastig ag Rianna McGalgan Pastach uhi siúd agus dénig scóráin Ellen gó Céal ach Eva Gallagher an council ag Casa leistig den chúla agus scór Bu I chintu well tá sí round dul garad Tuag sé ar neas cúi Susan White agus sásta Lena Dorn beidir sin an difricht after an clisteacht